Harald Knudsenimik ateqarpunga. Sermiligaaminngaanniit. 2001-imi inunngorpunga. Tamatta 3-1-inik ukioqarpunga. Angut eqqaagivakka Seria Mikiki. Ataataga aamma Henning Mikiki. Peqortaasuuakka taakkua. Sermiligaama atsiartorpunga, peroriartorpunga. Amerlanerit atsigisaali soquliakka, soquliuakka. Artattit sammisinnaasakka soorunalimi taperternagit sammilarpakka. Sapiitsuartuakkassaluunniit sammilarpakka. Unamminartigigalugit soorunalimi kajuminartuaannarpugut. Nunara eqqaasagaanni sermiligaa nuna kajuminnarpoq atsiartorpiga, peroriartorpiga, soorunalimi aamma isikkivippugut ingisaannarata taanna alianaatsoq. Suulitaqaanga nunassasut tummarsimalaa. Suulitta soorunalimi tikikkamik qimaqqinngilaa, uanga kinguaattut tamatta najoralaavugut, najorparput. Tamatta Qaqortumiluarpunga, højskolerpunga, aappassaa aluartua agungasaaqqippunga. Aluarpit kajuminnarput soquliinnarpoq, soorunalimi sammisatut assigiinngeqaat. Aluaqalertaannulaa kajuminnarput. Suumerpalaarnerit tamaasa kajuminnaq quliuaat. Aammattaaq qujamasuttarpunga ilinniartitsisumik mikiniinngitsumi tamarmik asinnatit aamma najoqalaartuaannarmata. Soorlu aamma aluaqalit taamaapput, aamma aluaqalit tamarmik asinnatit aamma kiinnertarmata. Aluarpunga højskolemi, aappassaarpara ukioq manna 2024. Januaarimi aluaqqaarpunga Suutermi maajip tungaani. Taava aatsaat augustimi decembarip tungaani aluaqqilerpunga. Aluaqqaarama Suutermi tamaava tikeqqaarama januaarimi. Nipilersorneq silarsuaani aattulaqarsimavoq, soorunalimi taama takulissanik silarsuaani uanga aattulaqaajaama aamma nipilersorneq silarsuaani. Amerlanerpaamik nipilersorpugut aamma soorunalimi akortarpunga uanga takulissittunga. Kajuminnartaqakkaarujussuaq nipilersortuuttuni. Nipilersorneq silarsuaani sammisaqartuni kajuminnarnerpaavaa Misiilannut Qaqortumi GU-mi appisimaartila GU-rtut kajumittoortikkatsigit. Aluarpit soquliinnakkaajuk soorunalimi piiarpissaqarnartarpoq aamma nipilersuulluni soquliileraanni tamaasa tiivinnaapput aamma soorunami aluaqalit nipilersortarsimaarpata peqaliittugut kajuminnartukkaajuk akoortuni. Nipilersorneq silarsuaani aattullinnermi soorunalimi aluarnerup nalaani avalaaninngaanniit tusarneqaratta amertakkaarni kammattaartorpunga Ittoqarfimminngaanniit aamma kajuminnaqquliivaa taamaattut. Qaqortormi aluuartunik kajuminnakkaagu nuna aamma kajuminnarnerpaaq misigivara nunanut tikillugu. Nipilersorneq annerpaamik aamma eqqaasinnaavara soorunalimi takutitsilaarnertut saniatigut soorlu inngernerujuuvoq, ivanerujuuvoq, ivernerujuuvoq eqqaasavakka aamma taakkua. Takutitsineq piginnaassuseqartunik aamma sapernanngilaq nammineq piumassuseq alertugu. Soorunalimi tusarnaartakka, iligilartakka najoqqulaattugut aamma takutitsineq ajornanngilaq. Innersuukkunnaraa Aluarpit Skole tamanut aluarpiuvoq kajuminnakkaarujussuarput. Ilinniartitsisut ajunngikkaajupput kajuminnakkaarujussuarput. Soorunalimi aamma ilinniartitsilarmata soorunalimi kajuminnartoruunneq kiseruunninnga. Isiginnaartitsisartut silarsuaani piginnaasaqanngikkaluarpunga imminorujussuaq soorunalimi nammineerluni tunniussimattunik ajunngilaq. Nunatsinni sermiligaami isiginnaartitsisartuunikuuara ilinniarsimanngikkaluartuannaa. Tamatta alertattaartarpakka takutitsinerup soorlu Narsami eqqaasagaanni takutissigama inngertua. Tassani aamma kajuminnaqquliivaa iiverpassuit isiginnaarsimammata. Neriuppunga kiakkiigaluartut tassa aamma alivilartusi tamakkununnga inngilinnik takutitsilartusi. Suulerilikka iluamik angumisimartuarikku inngilit iluamik amerlanerpaartarpiaq, uppa amerlanerusut ilikkassagaluarpakka. Ilissi Eeralinnoqassuaq isiginnaartitsisunik tunuarsimaarnani aamma ilikkarnarpoq. Soorlu scenemut qaqeqqaalerama Skolemi nangaavunga, pissangavunga, aallaqqaalaat pissanganartarpoq kisianni tamaasa. Aamma GU-mi appilerakku aamma taaminnerussuaq pissangavunga, aamma ernumarujussuarpunga. Soorunalimi appikkama kisianni tamaasa qaangerpakka. Misigivara kajuminnartut tamaasa qattiararaanga. Oqaluttuassagutta oqaannaraanni oqaluttuassani kalersivineq inuunermi puiginaassaq kajuminnarnerpaartaat taakkua misiginikuuakka. Nyborg. Aana. Tamatta isikkoqarpoq. Isikkoqartuaannavippoq. Isornukku kukkusassaatit, ujaqqat. Assigisaalu nammineq isersinnikuusakka, taava aamma assiliaqarpunga. Tusarnaarpaluusagasi. Bronzeteqarpungali. Aamma kujamik. Allarsimasut. Yes, ineerannguaq, taama isikkoqartuaannavippoq. Eqqiartussaannguakku, aatsaat immaqa piffissaq. Skolerluni annertoorujussuuvoq, ineeqqat nammineq isumagisaqarnersoq angerlarsimalluni, nuannarinnartortuaannarpoq, orniginartortuaannavippara, isaluumineqarluni. Tassa taava torrak. Qila sumiluunniit kaluartiigaangakkit qila nipaa tusaassava. Qanga suulitta alertarsimalaat tamaginni. Kiserpattuagaa nalingaavoq. Qila kaluarnera aamma tusaqqoornartarpoq. Soorunalimi uanga iliilannut tusaalannut inngiilit ilikkarpakka. Qila kaluarpalinnera tusaattugu soorunalimi oqaannaraanni aamma uumassuseqarpoq. Qila isumaqarpoq qila suulitta malingaapilorujussuarsimavaa piniakkanik tamaginni kisiminngaluunniit. Taavalu angakkersarninittut toornineruunittut tamakku alertarsimavaa. Tuulitta alingaavilerujussuarpaa 200-limik aamma ivernikkuttut appittuaqattaarnikkut taavaalaarni tamakkivakkit. Sumiluunniit qilaa neriuppunga tammassaaluttugu uagut kinguaattut alertassiipput. Tuulitta qanga alertalaa uagut oqaannarsinnaagatta kiseruju tamatta atsersinnaavarput, tiisinnaavarput, ikittarput, taamani qilaa taanna aliikkilaalerpaa ukiukkut 200-limik mannginnikkuttut. Qilaa uummatsusinittarpoq aamma iittaqartarpoq 200-limik. Eqqarsaat qilaali isumaat annerpaavoq nannit niilarpiani iseqartarput. 200-limik ilaa tuttuarsagaalerput. Qaa tuuliup pitseertarsimapput iivittami nunani qimattugu. Inngiisertili. Tuuliup taamaassimapput aamma piniarnikkuttut alertarsimavaat. 200-limik aamma angakkersarnikkuttut. Taakkua tuuleriliup inngertariaasaa natsersimanerpalinngikkaluaqaat tamatta oqaannarima kiittiisuuttut uagut. Taamanikkut tusarnaartarsimagutta iluameeqqissaq iliittugu. Tuuliup inngertit ivertit isiginnaartarsimagutta qanoq qunniarnertassagaluaqaat. Ukua inngiilit inngertartut tuuttii kinguaaja artaranngitsoq aamma inngertarput soo inngiilit attitaartarpaat. Tamatta tammaartuinnarpoq qanoq oqaannarani mobileralernikuuvoq, interneteralernikuuvoq. Taamanikkut tuuliup tamakkivaranngilaq. Qilaa taanna uumatsusinittugu alertarsimavaat qaa tuulitta. Tamatta inngi alersaavara ivernermut tunngalu, ivernermut tunngalu ivernatsaqarima iveqqiarpara. Taanna ivernermut tunngalu inngialerpara tamatta. Ivigassaraama iveqqiarpara. Nuummut appissamaarputit. Ja. Erinarsortillu aamma qilaatersortussaavutit. Qanoq ippa? Pissanganalaarpoq aallaqqaataatut taama isikku. Nuannequtaa annerpaa. Kisianni neriuppunga unnugu taanna ingerlanerit angusaqartuassallugit taamatut. Misigalugit inuppassuit Takusinnaasakka amerlasoorpassuit nuannisartitsiniarluni neriuppunga tamaasa. Neriuppunga unnunnaassasoq tamaani nuannersoq. Ilumut. Aappassaagut skuulerpunga, aluaqqippunga. Tamatta takulitsilerpunga inngertua. Ingi alitsora simmujuugaluit pisia. Simmujuutaannaajugaluit pisia alitsora ajunnaasaa aataalummalaarluni. Qujanaq. Ulorianarmi aatsalermata taamani qaqittuaqqaatsinni ajunnaasaa aatagaalersi oqqummut. Ulorianarmi sakialaama qilaaligattagiakku ajunnaasaa aatsalermata. Pisia inngiu. Taamani ajunnaasaa aatagaalersimala oqummut. Usuunnermigi nammineq qilaalinik peegaartugut qaqartut tamarmik ajugarsimavoq. Qaanigi qarigamik qilaa appippaat taanna. Qilaanngik kaliuarnera uumatusseqarmat. Tamatta tatiara alissavara takorloortaraakka mersortigama nammineq tatiara alissavara. Takorloortaraakka mersortigama. Takutortarpakka nertertigama. Anaana asannittarnera. Qujassutissaqarpunga ilitsinniittoq. Eqortaanisi ilaat imaannaanngikkalivara. Asattuakkamaatsi pilaamaatsinga. Qujassutiuaannarina. Takutortarpakka nertertigama. Alaraanni